Bonjour, vous êtes avec Violaine, donc place à la culture avec un grand K, évidemment. Le public est là, les auditeurs sont là et les chanteurs sont là. Aujourd'hui, je reçois un chanteur qui nous vient de Carmaux. Carmaux, charmante cité, ville minière sinistrée par l'arrêt brutal de l'exploitation du charbon, une ville grise donc qui broie du noir. Et pourtant, il ne faut pas perdre espoir. Qui sait, peut-être un jour un complexe chimique viendra s'installer, un institut de fin de vie, un centre de tétraplégique peut-être viendra égayer cette magnifique cité. Notre chanteur est né là-bas et c'est un poète qui chante le quotidien terrible, le vent d'automne, cet air tiède qui renverse les poubelles et fait véler les vaches prématurément. Voici Bruno de Carmaux. Alors, on va passer à la chanson. Oui. Quelle est votre chanson ? C'est une chanson que j'ai écrite juste après les élections. Une chanson qui parle du camping de Carmaux. Il y a un camping à Carmaux ? Mais oui, mais justement, le camping a été inondé, dévasté, victime du réchauffement climatique orchestré par des industriels que le profit excite. Inonder le camping. Mais, attendez, mettez-vous là, Bruno, mettez-vous ici, là, en face du micro, et vous chantez maintenant, d'accord ? Attention, dis pas à Bruno où il va, je me mets où je veux, d'accord ? Ok, alors je vous laisse chanter, moi j'y vais. Toi tu restes là, tu chantes avec moi, d'accord. Et tu te repens parce que t'as des trucs sur la conscience. D'accord, quoi. C'est ça. C'est toi le génocide cambodgien. Mais non, mais le frelon asiatique c'est moi, oui. Ta gueule, tu chantes, hein, tu fermes ta gueule, je chante. Bon, allez, on vous écoute, une chanson qui déjà me remplit de joie. Dédiée au gérant de camping de Carmaux. Ça concerne du bon. Gérant de camping désaffecté, leader inutile, un monde sinistré. Tu regardes tristement les allées de gravier, les allées de gravier. Gérant de camping, gérant de camping, gérant de camping désaffecté. Ah, ça nous met le blues déjà. Toi, tu as voté Fillon, mais toi, tu l'as payé ton pantalon. Alors, tu comprends ce qui t'arrive. Toi, tu ne comprends plus. Tu te dis, si j'avais su tout ça, je ne me serais jamais présenté. Mais forcément, tu ne sais pas, car toi, tu n'es qu'un gérant de camping désaffecté, leader inutile d'un monde sinistré. Tu regardes tristement les allées de gravier, les allées de gravier. Là j'ai un couplet, Julien Clerc. Gérant de camping désaffecté, leader inutile d'un monde sinistré. Tu regardes tristement les allées de gravier. Là vous nous videz la salle, il y en a qui sont partis vomir là. Toi tu as voté Mélenchon parce que c'était le moins con. Mais quand il a perdu, tu te dis c'est pas grave, on s'est bien battu. Alors quand il a dit je ne donne pas de consignes de vote, tu te dis là franchement il nous prend pour des escalopes. Gérant de camping désaffecté, leader inutile, un monde sinistré. Tu regardes tristement les allées de gravier, les allées de gravier. Merci et on va se quitter gérant là-dessus. De camping, c'est quand même magnifique. La chanson gérant engagée. Gérant de camping, gérant de camping. En tout cas, vous l'avez fait de la promo là. Désinfecté. Bruno de Carmaux, qu'on applaudit.